Ber tutwal, man Lakwed TV pudi watye ka medde ki tam pa lwak kun nongo mito waniang kong lok me tek gumoli en ma dong obino marac tutwal ma kubedi tye ka balo community ma megwa gang kwan wa inongo ni dong gang kwan ma padi padi kodi tim eni dong tye iye ma nongo inongo lutino ma megwa kitye ka pwonyogi ki kodi gini eni ni i gang kwani. En wa tembe ego ma nongo gitye ka wot i kin piny-nyi bene inongo nongo gitye ka cato en kodi bongi ego-ni ki dong jami mukene madwong ata ma tye ka timme ma in inongo ni gin ma nongo rac tutwal dok bene pe ber. Dong an atye ka kany ki mego acel ma nongo en bene angeyo ni tye i dog nywal ma nongo en bene tye ki pit ma mege dong pe bibedo gin maber tutwal ni nino mo en nyare gwoke dok otuc ki nyako lawote dong ni nyutone ni eni-ni aye cware. Mami, tam ma megi tye nining? An ya kilwonga ni Atima Ngo Alice. Apwoyo. Acato cer leno. Produce. An atye ki lok aketo eni ni timme ni tim marac. Kakare. Naka yam pud pe wawinyo ni laco bedo ki laco lawote nyo mwaka keken i lobo pa Acholi pud pe kiwinyo ni dako bedo ki dako pa lawote. Ento tim marac ma wun gamente Ka wutye wukony dano wek dano gubed kit macon. Gubedo dong cik Acholi dong orwenyo weng ma dano pe ka lubo tekwaro pa Acholi. Ci anongo ki cwer cwiny malit tutwal. An agiko lok aketo eno pe an ape ki lok eni lok me cwer cwiny. An apwoyo. Apwoyo tutwal. Gin ma cwero cwiny dano ci weko nongo lok pe dong iromo loko madwong tutwal. Apwoyo matek.